Ebuna bono simbara chumogaba no itero temie. Korwasa eto bisia ene chamaga no temie. Ebuna bono chibara cheito omogaba no itoni gagasaine. Mosomia bana chisukuru omogaba na narwe paseri. Anyagatario temie ramariogo tarikolema. Anyagatario mentire sabesi yabeyere. Asomoroberio bwokogenda kurigereria na kumurekera amagenderero korwa serikali ya kaunti ya Kisii. Lero nigo tokumurekere municipality ya Kisii. Ase municipality ya Kisii okwagachwa kwa Governor Spark nigo kogendererete. Kisii County Mechanical Unit okwagacho kwaye nigo kogendererete. Kisii Filling Station okwagachwa nigo kogendererete. Kisii County Headquarters okwagachwa nigo kogendererete. Asense moyo bochenu emashini ya CT scan nigo yabekirwa ase nyagatari enene ya KTRH. Emashini ya X-ray nigo ebekire. Chiventilator asense moya ICU nigo chiabekirwe. Elainen asense moya ICU. Emeito amonichi uniform chabaroire nchiro asense moya chipara. Chikabro nigo chiabekirwe ochakere petrol station ya regional wika Safaricom. Chikabro boigo chiabekirwe ase street ya NCBA Dakiani Imperial Primary. Boigo chikabro chiabekirwe korwa nyagatari ya KTRH goika Quickmart. Epara ya jogo kari kipitinigo ya rosigwe. Asamagenderande epelimeta wonigo ya agachirwe asensemo ya ATC. Chikabro nigo chiabekirwe ATC. Material Recovery Unit ya rosigwe. Kisii Vet Lab Insulator gosensemo yogo sambero bochabu nigo ya agachirwe. Ebuna bono simbara chumogaba no itero temie. Korwasa eto bisia ene chamaga no temie. Ebuna bono chibara cheito omogaba no itoni gagasaine. Mosomia bana chisukuru omogaba na narwe paseri. Anyagatario temie ramariogo tarikolema. Anyagatario mentire sabesi yabeyere.